Pamirsa, nampenin indik pagentosan aran Pantai Serangan ring Bali dados Pantai Kura-Kura, pengamat tata ruang Putu Rumawan Salain maosang patut wenten nomenklatur sane janten. Santukan ngicenin aran ring genah-genah sane wenten ring Bali, mapaiketan pisan ring pamargi spiritual krama, sejarah miwah kabudayaan. Pinaka pengamat tata ruang, Profesor Doktor Insinyur Putu Rumawan Salain maosang, nyabran ngentosin utawi nguah aran genah wiadin wewidangan patut wenten nomenklatur sane janten, napi sane ngawinang aran genah inucap kagentosin utawi kauah, sapatutnyane wenten peraturan sane janten. Pangentosan aran Pantai Serangan dados Pantai Kura-Kura Bali manut Rumawan Salain, kajantenang sangkaning Pulo Serangan wantah genah singgah para kekua, sajeroning mataluh taler sane mangkin pinaka genah panangkaran kekua ring Bali. Sakewanten sajeroning ngentosin aran genah nenten dados sangkaning kayun ngraga. Sakewanten sajeroning ngentosin aran genah nenten dados sangkaning kayun ngraga. Patut wenten seseleh sane kamargiang nganutin filosofis, historis miwah yuridis. Jadi setiap perubahan nama itu semestinya harus ada nomenklatur yang jelas gitu. Artinya latar belakang apakah yang menyebabkan nama sebuah, entah daerah, tempat, sisi pinggir danau atau sungai dan yang lain-lain, apalagi di pantai, semestinya harus ada peraturan yang jelas. Artinya bahwa di Negara Kesatuan Republik Indonesia ini semua sudah diatur, ditata, dan dikelola dengan baik. Kalau sekarang Pantai Serangan misalkan dirubah menjadi Pantai Kura-Kura, saya paham bahwa sebagian besar daripada tanah di wilayah Serangan itu tempo hari hasil daripada reklamasi. Saya, apa namanya, menghormati nama kura-kura karena memang harus diakui bahwa Serangan itu merupakan tempat, apa namanya, singgahnya kura-kura, bertelur, beranak telur kura sampai ada sekarang perlindungannya. Jadi kalau mau dirubah mestinya harus ada yang jelas. Oleh karena itu perlu ada kajian khusus menurut saya, dan kalau kita berdasarkan filosofis, historis maupun yuridis, menurut saya ya kalau Pantai Serangan ya sudah Pantai Serangan. Kalau dia ingin memberi nama yang lain itu mungkin di dalam tanda kutip atau di dalam kurung gitu. Tidak boleh serta-merta di sebuah negara republik ini atas maunya sendiri. Saputra, Bali TV.